Fill up, would you please, Mr. Nye? Thank you very much. This car, with its distinctive grille and its smoothly rounded lines, somehow represents a whole era of French motoring. For years, it seems, French detectives pursued their prey in it. French ministers climbed elegantly out of the back seat in front of the Élysée Palace. It's as French, if you like, as a beret and a garlic breath. It's called the Citroën Avant. It was first produced by Citroën in 1934, designed by the young Bertone, who joined Citroën just 2 years earlier. But so immensely popular, they went on producing it until the mid-50s. But its claim to be the car of the 30s doesn't simply rest on its sort of Gallic charm. In a decade that was laden with new ideas for the car, this car was described as a technical sensation. For a start, they dispensed completely with the chassis, and the strength of the car comes entirely in the modern manner from tough steel box sections welded together, in fact a full monocoque, which made it easy to produce on the American-style mass production line that André Citroën introduced to France, but also made the car much lighter, in fact 25% lighter than contemporary equivalents, which gave it a sprightly performance for this size of engine, but also much better fuel economy. And fuel economy was important in those days because of the horrendous French taxes on petrol. They also gave the car a radical new suspension system. Instead of conventional springs, each wheel is sprung on its own horizontal torsion bar. Lighter again than springs, a more consistent performance, no running maintenance. And the ease and comfort of this car's ride was renowned right from the start, particularly on those bumpy country roads of which France has more than its fair share. But perhaps the most famous thing about the car, of course, is its traction avant, the front-wheel drive, the first production car to be given front-wheel drive for exactly the same reasons that make it popular today. In a small car, get rid of the transmission tunnel, push the engine forward, and you've got much more space for passengers and for luggage. And they enhance that by bolting the spare wheel onto the boot lid, which is so much a part of the personality of this car. So 3 very radical developments, but they really worked, and this car never lost its appeal. Motoring journalists pre-war wrote about it in glowing terms, and one has to say it really is a delight to drive. The gear shift comes out of the fascia, which is somewhat novel, but you soon get used to it. It's got a beautifully marked gate, synchromesh in second and third, which makes it easy to use, and very forgiving ratios. They used to say about this car that acceptable speeds in top gear were anything between 6 and 60 miles an hour. The steering loads at low speeds are nothing short of immense. It's a real weightlifter's car, but to get the car moving and the low CFG, the very wide track and the independent suspension really makes it very stable indeed. You can motor it around the corners without lifting your foot off. There's not so much as a roll. It really is very stable indeed. What else? Well, getting rid of the transmission tunnel gives you this beautifully flat floor. There's a real sense of roominess inside the car, lots of headroom, acres of room in the back. But the only things I don't like are those steering loads at low speeds and the foot pedals. They come out of the wall at a diabolical angle. They must have given rise to a whole generation of chauffeurs with aching ankles. But apart from that, a joy to look at and a real joy to drive. Only one other mass-produced car has had a longer lifespan than this one. That's another Citroën, the 2CV. But they built this car for 23 years, 4 months and 15 days, and during that time, they built no less than 759,123 versions along this basic design. Even in the 50s, there were people who would buy nothing else. So however you look at it, a truly great car. Elle était jeune et belle, comme de bien entendu. Il eut béguin pour elle, comme de bien entendu. Elle était demoiselle, comme de bien entendu. Il se débrouilla pour qu'elle ne le soit plus, comme de bien entendu. Ils se mirent en ménage, comme de bien entendu. Elle avait du courage, comme de bien entendu. Il était au chômage, comme de bien entendu. Ça lui faisait déjà un gentil petit revenu, comme de bien entendu. Voulant faire une folie, comme de bien entendu. Il offrit à sa famille, comme de bien entendu, un billet de la loterie, comme de bien entendu. Ça ne lui fit jamais que 100 balles de perdu, comme de bien entendu. Mais il se mit à boire, comme de bien entendu.
Elle ne fit pas d'histoire, comme de bien entendu. Mais pour pas être pouvoir, comme de bien entendu, elle se régala en le faisant cocu, comme de bien entendu. Il la trouva mauvaise, comme de bien entendu. Mais elle gagnait du pèse, comme de bien entendu. Au lieu de rater sa fraise, comme de bien entendu. Il se contentait de foutre le pied au cul, comme de bien entendu. Et depuis on raconte, comme de bien entendu, qu'il y trouve son compte, comme de bien entendu. Et quand chez lui on monte, comme de bien entendu, il s'en va faire un petit tour au PMU, comme de bien entendu. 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 La leçon fut bonne, comme de bien entendu. Maintenant tout s'y boulonne, comme de bien entendu. Ils payent de leur personne, comme de bien entendu. Chacun dans la norme est enfin revenu, comme de bien entendu. C'est moi le plus pépère, comme de bien entendu. Avec ma régulière, comme de bien entendu. Je suis le plus heureux de la terre, comme de bien entendu. J'arrose mes salades et je ne m'en fais plus, comme de bien entendu. Dans la rue des blancs manteaux, ils ont élevé des tréteaux et mis du son dans un seau. Et c'était un échafaud dans la rue des blancs manteaux. Dans la rue des blancs manteaux, le bourreau s'est levé tôt, c'est qu'il avait du boulot. Faut qu'il couvre des généraux, des évêques, des amiraux, dans la rue des blancs manteaux. Dans la rue des blancs manteaux, sont venues des dames comme il faut, avec de beaux affûtiaux. Il faut savoir piquer, on prend de la valeur à savoir répéter. Les chemises de l'archiduchesse sont-elles sèches, archi sèches? Pour qu'on dise cette phrase avec adresse, il ne faut pas que la langue soit rêche. Si vous bafouillez, c'est qu'elles sont encore mouillées, alors faut répéter. Les chemises de l'archiduchesse sont-elles sèches et archi sèches?
avait 10 ans, le petit Pierre zozotait. Et tout en zozotant, tout le temps, il chantait. Les chemises de l'archiduchesse sont-elles cesses, architectes, pour qu'on dise cette phrase avec adresse. Il ne faut pas que la langue soit reste. Si vous bafouillez, c'est qu'elles sont encore mouillées. Ah ben alors, faut répéter. Les chemises de l'archiduchesse sont-elles cesses et architectes. Mon voisin le Bougnat aime bien ce refrain-là. Comme il est auvergnat, il le chante comme cela. Les chemises de l'archiduchesse sont-elles chèches, archi-chèches, pour qu'on dise cette phrase avec adresse. Il ne faut pas que la langue soit rêche. Si vous bafouillez, c'est qu'elles sont encore mouillées. Alors faut répéter. Les chemises de l'archiduchesse sont-elles chèches et archi-chèches. Et ce n'est point tant malléger que vous le dites. Mon cousin Valabrègue apprend cette chanson. Seulement comme il est bègue, il chante de cette façon. Les chemises de l'archi. Quoi, c'est pas la peine de faire le malin, c'est pas si difficile que ça. Ah ben essaye donc, on verra bien. Les chemises de l'archiduchesse sont-elles chèches, archi-chèches, pour qu'on dise cette phrase avec adresse. Il ne faut pas que la langue soit rêche. Si vous bamouillez, c'est qu'elles sont encore mouillées. Alors faut répéter les chechesses de l'archidumise. Oh zut, cirmonche. Qu'il s'en aperçoit, lui, quelle louche. Demande-lui toujours, tu le connais depuis 20 ans. Dis donc, chose. Ah ben quoi, qu'est-ce qu'il y a? Ta femme, mon vieux chose, est charmante en tout point. Pourtant, il y a quelque chose que je ne comprends point. Ce matin, par mégarde, j'ai contemplé ses yeux. Quand le droit me regarde, le gauche implore les cieux. Ah ben c'est ça qui fait son charme, un charme différent. Elle est pas comme les autres et c'est bien plus marrant. Elle n'est pas très ingambe, et j'ai cru voir, ma foi, qu'elle traîne un peu la jambe, et que cette jambe est en bois. Le plus drôle, c'est sa tête, qui penche sur un côté, car elle est contrefaite. Ça, je l'ai tout de suite noté. C'est ce qui fait son charme, un charme différent. Elle n'est pas comme les autres et c'est bien plus marrant. Un frisson, je te le jure, a parcouru ma peau quand j'ai vu sa chevelure rester dans son chapeau. Elle s'est mise à sourire d'un air embarrassé, et j'ai vu, je peux le dire, ses dents se déchausser. C'est ce qui fait son charme, un charme différent. Elle n'est pas comme les autres et c'est bien plus marrant. Dis-lui, entre nous, sans reproche, je te le dis tout bas. Ta femme, ce qu'elle peut être moche, ça ne se discute même pas. Ah pour ça, je le proclame, tu peux le dire tout haut. Justement, ma petite femme, elle est sourde comme un pot. C'est ça qui fait son charme, un charme différent. Elle n'est pas comme les autres et c'est bien plus marrant.
Je n'ai rien d'un athlète, je manque d'appétit. Ma vie est toute simplette, mes besoins sont petits. Je n'aime pas la gloire, en rien me suffit. J'ai horreur des histoires, l'effort m'est interdit. Je n'en suis pas fâché, pour vivre heureux, vivons cachés. Je suis une petite nature et je me fatigue facilement. Ce que je fais, je le fais lentement. Très souvent j'ai des faiblesses et des ratés dans le moteur, des lourdeurs, des sueurs, des vapeurs. Et si par hasard j'ouvre trop grande la bouche, immédiatement j'ai le nez qui se bouche. Je suis une petite nature, faut jamais compter sur moi. Le travail, ça n'est pas fait pour moi. Si par aventure j'étais amoureux, je dirais, je vous le jure, à l'objet de mes vœux, ne vous en déplaise, mais je suis pot au feu. J'adore avoir mes aises, dame, on fait ce qu'on peut. Et le soir, tout bas, je répéterai, on ne me brusquez pas. Je suis une petite nature et je me fatigue facilement. Ce que je fais, je le fais lentement. Très souvent, j'ai des faiblesses et des ratés dans le moteur. C'est à cause de l'accélérateur. Et si par hasard vous voulez que j'enchaîne, je vous répondrai, mamie, à la prochaine. Je suis une petite nature, faut jamais compter sur moi, car l'amour, ça n'est pas fait pour moi. Je suis une petite nature, faut jamais compter sur moi. Les excès, ça n'est pas fait pour moi. Quand je me promène maintenant partout, j'entends des boniments avec plus ou moins d'accent. Si l'anglais me dit « I love you », je réponds « Mon petit, vois-tu, chez nous on dit « Je suis chippé pour vous ». À l'espagnol amoureux qui me dit « Yo t'aime et yo te veux », je réponds « Ça dure tard mon vieux ». Et quand un allemand me dit « Och Fräulein wollen Sie », afin de couper court, je réplique à tous ces discours « Je suis né dans le faubourg Saint-Denis et je suis resté une vraie gosse de Paris. Vos promesses et tous vos serments, je n'y crois pas car c'est du boniment. Mon air voyeur, mes yeux moqueurs de midinette sont pleins de bonheur et je garde mon cœur car je vous le répète. Je suis né dans le faubourg Saint-Denis, faut pas me la faire, je suis d'une gosse de Paris. Un jour un riche Brésilien me dit vraiment vous avez du chien et si vous le voulez bien, vous allez pendant un mois dans le Grave Zeppelin avec moi faire un voyage plein d'émoi. Parcourant le monde entier, partout je veux vous acheter tout ce que vous voudrez porter. Des robes de Santiago, des châles de Bilbao, mais sans lui laisser le temps, j'ai répondu tout simplement, je suis né dans le faubourg Saint-Denis et je suis restée une vraie gosse de Paris. Les toilettes, pour moi voyez-vous, y a qu'à Paris qu'on en trouve à son goût. Un bout de satin mis dans les mains d'une Parisienne, par un petit rien, bientôt devient le manteau d'une reine. Je suis née dans le faubourg Saint-Denis, faut pas me la faire, je suis une gosse de Paris. Et c'est pareil tous les jours quand les hommes me font des discours et viennent me parler d'amour. L'un me propose un château, un autre m'offre une hispano, celui-là c'est des joyaux. Je me pose cette question, si j'écoute leurs propositions, j'aurai déjà des millions. Mais pas un ne me dit, je serai votre mari.
Aussi sans perte de temps, je leur réponds bien gentiment. Je suis né dans le faubourg Saint-Denis et je suis restée une vraie gosse de Paris. Quand l'amour amène le désir, mon cœur se donne, mais c'est pour le plaisir. J'aime bien mieux un amoureux simple et honnête qui vient m'offrir pour me faire plaisir quelques violettes. Je suis née dans le faubourg Saint-Denis, ça ne se vend pas les petites gosses de Paris.